hong pia ZIUSA makaite tungah lungdam mahmah cih hong gen masa nuam ing. A nihna, UN Numei Conference ah Zomi Innkuan tangmi dingin kah theih nading hong panpih Zomi Numei Kipawlna Yangon tungah hi ta leh, conference kah theih nadingin hong teel le conference kah sung tawntung hong vanpih ZIUSA makaipite tungah lungdam mahmah cih hong gen masa nuam, hong gen beh nuam lai ing. Hih bangin 2017 Annual Conference and Election, kumcin khawmpi le kiteelna ah numei le pasal liangko kikim theih nadingin ZIUSA in mailam a sep dingte cih thulu tawh thugenna hun tom ka ngah manin zong angtang mahmah le kipak mahmah ing. ZIUSA in na hoih a sep khit tampi om a, tua sungah genvai lam, khangno lam, gamvai khanto nading lam cih bangin le numeite tawh kisai zong UN Numei Conference vai cihte ah tampi mapangna le nasepnate ka muh ciangin numei le pasal liangko kikim nading nasep lampi khat hi ci-in ka mu a, ka lungdam mahmah hi. Numeite pen leitungah a thupi mahmahte hi-in, leitung mimal phazah i 70% pen numeite hi-in, Zogam Chin State ah zong 2014 census pan a kingah result danin hileh numei pen 52% hi-in, leitung mun tuamtuam ah numei population pen a tamzaw den hi mawk hi. US a tung ei Zomite lakah zong numei phazah a tamzaw kei phial zongin kikhai lo dingin ka um hi. A kicianin gen thei lo ka hih manin hong maisak un. UN Secretary lui Kofi Annan in bang a ci hiam cih leh, "To educate girls is to educate poverty." Zawlna khiap nadingin numeite pilna sinsakna hi na ci a, African te paunak ah zong, "If you educate a man, you educate an individual, but if you educate a woman, you educate a nation." Pasal khat pilna sinsak leh tua mipa bek mah pilna a pia na hi a, numei khat na sinsak leh a gambup pilna a pia na hi pah hi ci-in na gen uh hi. Tua hi in ah a masa pen numei le pasal dinmun kikim theih nadingin sep ding ka lunggulh masa pen in ah numeite pilna sinsak ding, pilna lamah tha piak ding ci hi. Hih USA ah zong kum cingsa a tungte hi ta leh inn nupi pawlkhatte pilna zop beh ding a khut a lan chance tampi om mah hi ta se leh, tua bangte tampi tak om a, tuate zong pilna lamah tha pia in i makaih ding tua ka lunggulh khat hi. Pilna in i minam i ngaihsutnate hong picingsak ding a zong hong lamto ding hi. I Zomi numeite pen pilna sinna ah thapiakna panpihnate i neih ding thupi masa pen hi. Numeite pahtawi siam ni. A nihna ah numeite pahtawi siam ni cih hong gen nuam ing. ZIUSA in zong Women of the Year cih bangin Zomi ading a kipiakhia sanglai, Zomi ading kipiakhia te, Zomi ading a sepkhiatnate ahi ta leh sanglai le a sepna bawlnate ah a madawk cihte pahtawina pia in numeite adingin a tehtak a i koih ding tua zong thupi sa ing. Innkuan sung vai khempeuh pen nute vaipuak a la hi a, nute hong nuam le na khempeuh hong nuam zong hi pah hi. I tenna gam i culture hang zong tampi tak hi thei mah ni hi mah ta se leh, tuhun ciangin US ah nupa kikhen, single mom tampi tak hong om ta a, tuate bang i muh ciangin i ding ngeng nai in i lungnuam lo hi. Ei Zomite pen i ngeina hang le i pianna hangin zong pasalte a thupisak mahmahte i hihna in i paunakte tung panin zong tampi tak kimukhia thei hi. Pate, pasalte a thupi hi mah hi a, tua pen a thu hoih hi. Ahi hangin langkhat ah numeite pahpaih in i mangngilh kha zel thei hi. Numeite pahtawi siam ni. Zomi bup mahmah zong numeite pahtawi in mun i piak ding, i minam mun pia le hang i minam tampi tak hong khangtosak ding hi. A zom ah numeite mun piak ding kisam mahmah hi. Kawlgam ki-ukzia mahmah en leng a zong numeite makai panmun ah a om tawm mahmah lai-in khangto gamte tawh tehkak thei ding hi vet nai lo hi. Ei Zomi numeite pen tua sangin makai panmun ah a om tawm mahmah kan zaw lai hi hang. Gam ki-ukziate i et ma-in ei Zomi kipawlnate sungah zong Zomi numeite mapangna le makaih sepna tawm mahmah lai hi. Mumbai dingin gen le hang, Zomi numeite pen makai dinmun ah a om uh le zong sumkem member ci bangin, ci bang ciang bek tamin dinmun picing taktak a la tawm mahmah lai hi. Numeite i mun piak ding kisam hi. I zong US, ZIUSA sungah en le hang zong, A makai sungah hi leh, zani i muh bang hi leh numei khat bek mah leh tua dan om in ah, tuate tampi tak i ngaihsut kul ding kisam a, kipawlna khat, Zomi nam kipawlna khat i phatkhiat ciangin zong hih kipawlna sungah Zomi numei bangzah percent kihel ding cih bangin ciangtan ngiatin i zat ding thupi ka sa hi. I minam sungah khantohna tampi tak hong om ding hi. Numeite mahmah zong hangsan takin vaipuak i lak ngam nading hong hanthawn nuam lai ing. Pasalte mahmah in zong tha pia in i panpih ding kisam hi. A zomah numeite tawh kisai thuhilhna tentan cihte zong a munmunah piak kawikawi ding zong thupi ka sa hi. Numeite mahmah in amau ngah ding Satan bang hi a, amau dinmun bangci a theihtel nading uh women right pen koi danin mantakin zang thei ding cihte kihilhciannate neih thei ding thupi mahmah hi. Yangon ah zong Zomi numei seminar nih vei ka na bawl thei uh a, tua sungah women right tawh kisai, naupang pat kisai hi ta leh naupang pattah zia, holistic development a bucin khanto nading cih bang leh numei tawh kisai law te bang om cih danin thulu tuamtuam tawh ka na bawl thei uh a, hong pai numeite in zong tha ngah thei mahmah uh hi. Hih a khatveina Zomi numei seminar adingin ZIUSA te hong panpihnate zong lungdamna i ciamteh in kipawlna tangin lungdam hong ko nuam lai ing. Hih mun panin mailam ah zong tha pia in nong panpih ding uh huhna hong ngen beh nuam hi panin. Tua sung panin zong numeite tawh kisai ngeinate et kik ding kilawm pawlkhat zong ka mukhia uh a, ngeina pawlkhat pen hun tawh kituakin puahphat ding kisap mahmah lam zong kimukhia hi. Gentehna in ah numeite gamluah vai le nucah vai cihte bang Zogam ah a kizang lai hi in, tuate tawh kisai zong koi danin ZIUSA te in ma hong panpih theih ding cihte zong ngaihsut huai ka sa lai hi. Nauluai a vei khut in leitung uk zo hi kici hi. Numeite pen a thupi mahmahte hi. A thupina uh theitel in pilna sinsak, pantah, panpih, pahtawi in mun pia ni. A puahhuai ngeinate puah in khat le khat kizahtak siam ni. Sepna bawlna ah itna tawh kalsuan ni. I mimal dinmun hong sang ding a, i khua i tui hong lamsang in i minam hong khangto ding hi. Lungdam mahmah ing.